Койгорт районӧ воліс республикаса аньяслӧн ӧтмунӧмлӧн экспедиция. Та дырйи водзмӧстчысьяс зілисны венны сиктсаяслысь мытшӧдъяс. А нӧшта котыртісны уна сикас мастер-класс да аддзысьлӧм. Койгортысь юӧртас Ксения Мишарина. Асывсянь Койгортын уна йӧз. Талун тані уджалӧны Коми Республикаса аньяс ӧтмунӧмын водзмӧстчысьяс. Мӧвпыштӧма уна мероприятие. Медводз ставӧн воисны воинскӧй слава изэрдӧ, мед кӧдзны быдмӧгъяс «Ёртасян пу» акция подулын. Сысольский район, Прилузье, Корткеросский район. Сыктыв, Луздор, Кӧрткерӧс районъяс воисны. Аньяс юксясны тӧдӧмлунъясӧн, висьталасны, кыдзи найӧ уджалӧны йӧзкӧд, мый налӧн артмӧ, мый оз артмы. Ми аддзам, мый быд сикт-грездын котыртӧны аньяслысь ӧтмунӧм, тайӧ зэв бур. Ми ставӧн юксям тӧдӧмлунъясӧн ӧта-мӧдкӧд. Экспедициялӧн могъяс пиысь ӧтиыс — йӧзкӧд удж. Татчӧс администрацияын котыртісны гӧгрӧс пызан. Та кадӧ мукӧд площадкаясын уджалӧны специалистъяс мукӧд туйвизьясысь. Районса шӧр больничаын приём нуӧдӧны Эжваса бурдӧдчанінысь травматолог-ортопед да офтальмолог. Пациентов большое количество к нам пришло сегодня с утра. Уна пациентӧс нин видзӧдла асывсяньыс, матӧ кӧкъямыс морт нин волісны. И, дерт, ставӧн радӧсь, мый ми карысь воим. Кодлыкӧ пыр отсалам, кодӧскӧ мӧдӧдам карӧ. Ышӧдны том йӧзӧс патриотизмӧ талун ёна колӧ. Та вӧсна школаын восьтісны лыйсян, волейбол да самбо кузя площадкаяс. Челядь сюся кывзӧны тренерсӧ, пырӧдчӧны тренировкаӧ. Приехал сюда, чтобы популяризировать самбо вообще, вид спортивной борьбы, который сейчас... Ме вои татчӧ самбо петкӧдлӧм могысь. Тайӧ национальнӧй спорт сикас. Ми ставӧн тӧдам, мый миян президент водзмӧстчӧ самбоын. Та вӧсна челядьлы тайӧ зэв колана. Самбо сетӧ ёнлун, ышӧдӧ патриотизмӧ. Культура керкаын киподтуя аньяс нуӧдӧны мастер-классъяс. Вӧчӧны СВО-ӧ пырӧдчысь боечьяслы кос душ, мичмӧдӧны преник да салфеткаяс, вурӧны йӧзкостса чача, вӧчӧны козинъяс сюмӧдысь. Мичлун йылысь экспедиция котыртысьяс эз вунӧдны. Тані жӧ шырӧны аньясӧс. А стилистъяс висьталӧны, кыдзи мича пасьтасьны. Мы дружим с Галиной Анисимовной, и когда она предложила поучаствовать... Ми Галина Анисимовнакӧд важӧн ёртасям. И кор сійӧ корис менӧ локны Койгортӧ, ме, дерт жӧ, сеті сӧглас. Меным кажитчӧ йӧзӧс мичмӧдны. И тані аньяс тайӧс виччысьӧны. Найӧ ӧд оз вермыны та могысь карӧ локны, а ми вермам. Котыртісны вежа ай Максим Стыровкӧд аддзысьлӧм. Школаын гинеколог нуӧдіс нывъяскӧд сёрни, а Каналан Сӧветын депутат Надежда Дорофеева нуӧдіс личнӧй приём. И тайӧ абу на ставыс. Татшӧм экспедицияяс аньяслӧн ӧтмунӧм нуӧдӧ 17-ӧд восянь нин. Кывкӧртӧдъяс зэв бурӧсь. Регыд нин водзмӧстчысьяс ветласны и мукӧд республикаса муниципалитетъясӧ. Ксения Мишарина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Койгорт район.